Hindi filing ó no, Bangla filing ó no, Cina filing ó no. Kiyór filing fúniba né? चलिए शुरू करते हैं। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Endilla MS Aziz asé, Nur Kamal 360 asé, aró Adore ki no gore? Adore ki no gore? Hindi filing ó no, Bangla filing ó no, Cina filing ó no. Kiyór filing fúniba né? चलिए शुरू करते हैं। Ruáingar filing. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Beci interest lage de filing, beci cúndor lage de filing. Zodi honíkkattú saito mone hoó de óile, aijjó no asó de endilla asó de óile, Faizan Arkan channel hoiyóre search goille mottor filing gán faiba. Filing gán arekká lamba gorí de buli aró gom óito, kintu ki hoó de beci cúndor óiye, beci interest lage de uggwá filing. Ruáinga hísabe beci bála filing óiye. Hás gorí Faizan Arkan channel or fottí uggwá maincóre beca beci cúkuriya. बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। Kiyólla hoilé cóñço cóñço ham goríyaré dhoóñr dhoóñr sobok dór de yíanolla. Incáallah, añára yó onoráre support gorí zaiyum, ar Ruáinga báiyain diyo onoráre support goríbo. Bála bála Ruáingalla video banaibálla kucíc goró. Tuáñra ham stop no goríyaré lagatar mazé solai zo. इस उम्मीद पे आज जीतेंगे, कल जीतेंगे, परसों जीतेंगे। Honó Bangla filing, Hindi filing no saite hoóidde no. Agottú nizor family re support goríyaré arek zonore support goró. Agottú nizor koumor gún saiyóre arek zonor gún só. Zeddúr faro eddúr nizor koumore torki óibolla support gorí zo. Bolke torki óibolla no, aró duniyar maincé zani fare fán, Ruáinga inní nizor decót zai faitto buli hoddúr torki ói faitto de yían. Cúdu Faizan Arkan no, aró oinno oinno Ruáinga YouTube channel ókkol kúille de asé, Facebook or mazé page ókkol kúille de asé, goli goliyóre follow gorí do taráre, nizor koum torki óibolla. Endilla MS Aziz asé, Nur Kamal 360 asé, aró boóut dóilla maincé, Ruáinga maincé YouTube or mazé channel kúille de asé, Facebook or mazé page kúille de asé. Ruáingalla kessú abas tulíbolla hoiyóre. Tuñí fúinno no hoó zani, English or mazé ekkán endilla bosón asé, "If you respect you, other respect you." Tuñí zodi nizoré nize izzot goijjó de óile, arek zone tuáñre izzot goríbo de. Endilla hoiyóre ekkán bosón asé. Acá gorí tuñí fúinno. Toi guys, aññí onoráre bec hotá hoitó no sai, aññí aijjó gura, aññí onoráre dur no buzíyum. Arekkán hotá monot uiththé, acá gorí onorá Adore Ki No Gore filing íba onorá beggúne saiyó. Sailé yó aññí filing gán or bútottu onoráre kessú character deháiyum, ziín sailé tuáñra kessú elóm hásil gorí faribá. Cúndor gorí sai añára. Yasin, duniyar maincór gal lal buli tor galor mazé tui suar mari lal goródde né ki? Aññí Yasin one, cinta no goris, tui no háris bái. Tor foti aññí galaiyum de. Nosíbor mazé kuttaye muitto bálla héñça. Koum thíyat asé, golot rastat foóñsi giyói. E mamela yíanor mazé tor maa baforé kosúri no thórais. Añárar nosíb hóraf. No bodole. Neka moónga de, zena osta de, añárar koum borbad ói zargói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onorá añár hotágun buzí faijjó. Zodi añáttu honó búl tul ói táke de óile añáre maf gorí diyó. Ar aññí channel or mazé noiya, zodi añár video r mazé honó búl óiye de óile añáre comment gorí zanaiyó, ar honó doubt tóught táke de óile añáre comment gorí zanaiyó. Incáallah aññí areggúa notun video r mazé onoráre juab dibolla kucíc goríyum. Ar areggúa video hon topic loiyóre banailé bála óibo, ennan acá gorí onorá añáre comment gorí zanaiba. Bála tákiyo. See you next time. Hey, you very good. See you next time.